din di pramothani disiktham bumani sal sini malam cuti ko jaga pala jarna boma hai kha one shop musu motha musu bising thang belakin hambai norong sungmani bagi tini cini ti pramotha asai mani bisiktam kamani salo puila no haste cini bubagrano kulomaya paro tai haste ni jotto borongonang lukorokno hambai mariwo tam male cini thanjani marini phan belakin kotor mani bagai bisiktam niya gulo sung cini Greta Thunberg manting gitu. Sung kuno rasnoitik dol phano bisa kaya woi nya kai ba mas katham ni ya gulono edise hapung mannai kuno rasnoitik phan keriku. Ang nukmani ang bukbang ma rasnoitik khaibe. Piaba bubagrani hamjak mani mari bubagrani bubagrano jotto hamjak mani bagai bisik 2-3 mas ni ya gulono edise hapang tubiri pake abo belai keno cini tipra sarong ni thanjani phan belai keno kotor ke phunuka tipra hawo abni bagi cini tipra sarok no ang jotto no hambai maya paro tai sung bisik tam kas kaya ku abru kaino Tripura ni second largest party hinjagi thangka Tripura recognized party hinjagi thangka Tripura bahai ke himalay 13 জনা assembly ও প্রতিনিধি প্রহরী মানকা চিনি বিরোধী দল নেতা ত্রিপ্রামথানি উঙ্গি থাকা আবুনি বারা বো পাতি তংখা বিসিকতাম্বো অবাহাকে তুবুই মাননাই আবুনি বাগে যত বুবাগ্রানি হামজাকমানি মারি থানজানি মারি অবন সঙ্গে জাগৈ দङ আবুনি বাগে খাজানি তাকুতে বুকুসং নরক খাবাইনা কপ গरै teibo thanjani mari phunokna nangnai jeng bwskango jeng teibo thanjano jeng kagya tei khlaiyo buini aro kwbangma musukmani phaimano buini kwbangma naslimani phaimano jengno kwbangma thanjano swkaknani bagi chesta phaimano abono norok jotto khunjuko kwrwk bai khnawi mokol kusungmai nai yasko kaijomui ma tongnai jeng thanjano teibo krak khai teibo mosbut kai ma phunoknai abo jani message rina musungo aboni bagai jotto nono ini malon joni baso tongte bisiktam kamani ti pramotha asaiman salo chini belai kino success ni jotto nono khaka tai hamjak pa tai chibaya pa dini ne o thai jaga ni je program bom hai khlai khorokti double bokhaste bom hai kop sanam tini o malon joni baso no puila ti pramotha basai aboni bagai chini 3 বছর kamani bisiktam kamani celebration bo orono khainani nei thangai tongo aboni bagai belai khena ang chini bubagrani one shuk mani belai khena kahamni bagai bubagrano belai khena amma te khulumani ya paro jotto khajani takute bukuk jong tipramotha TWF YTF TISF TCF jotto chini Tripuramothani saka সংগঠন jotto paisona subachuridi jotto thanjak ni mari no phunokti jotto no ko